الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari naisab kita niyo waktu na to ini, ngayon waktu pas maghrib, na sarta iri na yung guru mulia amin magpatungtong kato waktu ini insyaAllah ta'ala. Itok bago na siya kato tanipatan, wala na rin yung Syekh Abdul Nasir Abdul Rahman, falyatafaddal siya kato. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين، ولا تهنوا ولا تهجنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulirin dito mga kakasih sin Allah Ta'ala ha tiranan. Dari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu ha kawiaksahan. Humatud na isab kami ranap pangadyan. Maun pahadarat sing kamu. Hari hindi nasadya inabutan sin suwarin. Adapun in ganap pangadyan. Yatud na mo maun pahadarat sing kamu. Ayat ikahanggatus katluan tagwalo. Paayat hanggatus katluan tagsiyam. In nasabut ayat Suratu Ali Imran. Mga kakasih sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magkaunahan kita niyo patarang. Iban magkaunahan kita niyo matarang. May tayad to. Supaya ri marumuning kahalan. Supaya ri marumun impikilan. Supaya ri magumuning kataan pakaradyaan. Adapun bangin ri magad kapag patarang aun abutan sing kiamat narurumuning pakaradyaan niya patuhan niya
narurumuno pamakun hapon, impakaradyaan niya, akabuhi niya, kaikuran niya, iwan sinsusungo. Allah subhanahu wa ta'ala, malasaha ipon niya, labi awla tiwila niya nakamataod, ingkatan pia panjarin niya, kalasahan niya, sarawa pia widda niya, inlasa haana kapu Adam. Dahil nga mga tanda kalasahan niya, piarahan niya sulat. Dahil nga mga tanda kalasahan niya, hakabuhi sin sila, manusia sambil pakamatay. Piarahan nila Nabi Iwan Rasul maghindu, pinsulat piarakan nila. Mga anak kapo, dahil nga mga sulat. Piarasin Tuhan ha umat hinapusan, hindu sin Nabi Iwan Rasul kahinapusan, paman sin Allah Ta'ala, haja bayanun linnas. In nasabot na kauna, hukuman daakan, hukuman liangan, tutung basan hadunya, iwan tutung basan hadlaw kana-kana, haja bayanun linnas. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, imang ayadto, piatarang sin Allah ta'ala hasulat nila, amuna in Quran mahamulya. Nawangin manusia mabaya sin matarang, way rumun, lansadoin hinang nila tudyo patuhan, iwan papagkahin niya, haja bayanun linnas. In Quran mahamulya yan, bayanun lil haqqi wal ad. Piatarang sinallahu ta'ala ing kasabunnalan iwan kaadilan antara sinipun iwan tag-ipun in bunga niya antara si manusia magkahi magtulong tabang kalna maglanggong sila apaglanggong tiwila sinallahu subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Insya barang nang hinunggal patuhan, insya barang timayma, yayma sinatay niya, yayma sinsuaran niya, yayma simpito ang gauta barian niya, al-haq walad, in kasabunnalan iwan kahatulan, in silayan tiugila sintuhan maglanggong. Misanin tiugila sintao maglanggong, amin sila nagtuwila, maglanggong kita niulong niya, sabab hangka party kita niyo, hangka sasakatan kita niyo, hangka jakit kita niyo, hangka taumpa kita niyo, hangka pantalon kita niyo, biya dagbos, para yaon nila yung paglanggong nila. Mga anak po, bang marayaw yung paglanggong tiwila sinta o bantao, naghampit siya karayawan, in puunan sin paglanggong, amo na yung paglanggong, magtag-ipon, magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala, doon hakasabundalan, iwan hakahatulan, amo yung piatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakitab Quran, in nagpatarang junjungan tanyo alayhi salatu wassalam, hangpo tagto katahon na Makkah, hangpo katahon na Madina, kauhaan tagto katahon bayanul haqqi wal ad, timarang ing kasabunnalan, iwan kaadilan, kahatulan, hantara sin ipon iwan tag-ipon, iwan hantara sin manusia magkahi. Wahudan parman sinallahu subhanahu wa ta'ala, in halaun sing Quran yan, manunjuki kay mo, magtunyok ha atay mo, magtunyok ha suara mo,
magtunyo kapito ang gautabaran mo, pakabayaan sintuhan, bukon pakabayaan mo, iwan kabayaan nila. Dahil nga sabab yan, mga anak ka po, apabila piya kay sintauin tutunyo kini, hingan niya hudan, magada pamandu, way sasaw nila rihadun niya. Di sila magada mga sasaw, inagaron nila amin way kasasaw. Di sila magad halirap, inagaron nila amin way kalirapan. Unuin sasaw yan, unin lirap yan, manay kuri, reng hakabayaan sintuhan, pakabayaan nila. Di papatay kuran ka to taniw sintuhan ng kabayaan niya sabab sahaya. Di papatay kuran sinallahu subhanahu wa ta'ala yung kabayaan niya, pakabayaan na to, iwan pakabayaan sin iwan na to. Kakawa magsama-sama kita niyo, umalup pakabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Mahita. Ang pakita niyo makabutas, dahil nga kasabunnalan, iwan na kahatulan. Bang maiging kasabunnalan, iwan kahatulan, kabayaan sintuhan, na pangita-ngita na kamusinji matuhamasa na tuwing. Firman sinallahu ta'ala, pala taghurrannakumul hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahil gharu. Ay kamu masasat simpanasat sin syaitan. Ayra kamu masasat sin makasasat. Di na kamu magtaat, di na kamu magibadat. Magtaat da kamu, magibadat da kamu sa gawa kabayaan niyo. Ampay pagtaat kabayaan sintuhan, ittabi'ul mursalin. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Makakuyag in magada kabayaan sintuhan. Bangkaw kiuyagan miyagad kau kabayaan sintao. Labi makakuyag in iagad mo kabayaan sinallahu ta'ala. Maita pa'alun lima yurid. Magbaya-baya siya sing kabayaan ni. Ampeng kita niyo aun ending, iwan aun limit. Bangaun pagbaya taniyo, aun ending niya. Aun kay napusan niya. Ampeng pagbaya sinallahu subhanahu wa ta'ala, way makasingod, way ending niya. Dahil nga sabab yadto, paagarun kita niyo sinallahu ta'ala, hakasabunnalan, iwan hakaadilan, iwan hakahatulan. Amo yan yung pamaugbog simbar iman usog, iwan bar iman babay. Pabashirhu bimaghfiratin. Pakuya ka sila. Hinda siyo. Amo miyagad hakasabunnalan, iwan hakahatulan. Unim makakuyag, bangkaw kiuyagan matawidsin, mataudununo, lawi makakuyag, iniampun na kausintuhan. Labi makakuyag, amin naglasaliya sa hinakamu. Amin nag-agad-iagarin na kamu. Amin nagsawsiyahin na kamu. Amin nagtulong tawang na kamu. Amuin nag-ando kailo na kamu, pakaniya. Mga anak ka po, amo yan yung pamaubog, simbar iman, usog, ibambar iman, pere. Uno pembeta sinallahu ta'ala, pakuya ka sila mga nasabot yadto. Wa ajrun karim. Bimaghfiratin wa ajrin karim. Aung palaong tutong basan sinallahu ta'ala kanin. Hamakaratong iwan sin magdaratong datong. Maita, aon na patubo niya binhi pamarayaw.
Imbinhi marayaw, kaya tanum halupa marayaw. Binhi marayaw, hitanum habukun lupa marayaw, lupas. Mga anak ka po, papakuyakon silang Allah Ta'ala. Hinda siyo yan. Wahudan, amin miyagad sin pamandu dengan Tuhan. In magada pamandu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mimay siya ring hamangi, pasimayun niya atay niya, pasimayun niya akal niya, pasimayun niya suara niya, pasimayun niya pituang gautabaran niya, paharapun niya pakain, ilal haqqi walad. Paharapun niya madto pakabayaan sin Tuhan, amuing kasabunalan, iwan, kaadilan, aula-aula kahatulan. Di humatuli manusia antara nila magkahiwang nilari agarunin formula rin nga Tuhan. Formula number 1, way number 2. Ang paintawiyaon, ABCD. Ang kitalong nari magsaksi dan number 1, pamanambil, aulaw na number 2. Hambok sadya yung pag-aaral. Ittabi'u ma uhiya ilaykum. Ittabi ma uhiya ilaykum. Agad sadya kamu Al-Quran. Amo yawon yung paghambukan. Na, uno pembaita, wa mau'idhatun. Iwan in iyan, pagpatumtum. Imbar iman kawan tagupat kajam. Timutumtum, timataynghug, timatayma. Sinday din, day nga tao hukun. Bayanun minallah, simpiatarang sintuhan. Piatarang na sintuhan indakan. Piatarang na sintuhan inliangan. Napatarang na sing kanabihan iwan sing karasulan. In unuin hinangun. Iwan unuin di manjari hinangun. Napatarang na unuin mangi unim marayaw. Hisyurin timay mayan lil muttaqin. Amuray mga tao inatay nila, wala na bugto patuhan. Amura yung mga tao, bang sila himinang sindaakan sintuhan kiyukuyaran. Maita. Bukun nikmat pagkauning kakuyaran nila. Bukun nikmat badyo ing kakuyaran nila. Bukun nikmat pakayaning kakuyaran nila. Bukun nikmat pagpasyaling kakuyaran nila, bang kakuyaran nila nasabot nikmat yadto, lawi in kuyag nila sin nikmat dengan Tuhan. Uno yan in nikmat, haja bayanun linnas. Amin piatarang sin Allahu Ta'ala, piahato da kanabihan iwan karasulan, in pagtuhan sa bunal, in pag-agama sa bunal, in pagtaat sa bunal, inyad to nikmat. Ngayon Yahudi ban Nasara, in nikmat da kanila matawd sin. Matawd pagkaon. Matawd kakaya-kayaan. Bukon nikmat kanila in magtuhan. Bukon nikmat kanila in magibadat. Bukon nikmat kanila in makadharaakan iwan tumangkis dengan liangan in nikmat na kanila, nikmat pagkaon, nikmat pag-inom, nikmat badyo, nikmat pagpasyal, amurad tulaong in recognize nila. Na napatarang na sinallahu subhanahu wa ta'ala inti may ma'dalil muttaqin. Amurain pangatayan malanu, nakabutang hajasad malanu, simulig hapagkaun malanu, simulig
ti mataallo kinatay pa original malan. Mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyad to. In pamaugbog sin bar iman usog, iwan bar iman babae. Parman sin Allah ta'ala. Wala tahino. Ay kamulamahan. Di makalam may magibadat. Di makalam may magtaat. Di makalam may maghinang pamarayaw. Ay kamulamahan makadakabayaan sin Tuhan. Aula-aula na yung parakala jihad. Magatuwang iwan sin satru. Hisatru syaitan iblis. Iwan hisatru. Nataabit iblis. Manglubo. Mamung. Manglarak. Sinsara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wala tahinu. Ay kamulamahan magtagipon patuhan. Umatubang insuara, umatubang injasad, umatubang inyawalihan, umatubang impituang gauta baran, iwan umatubang ingkabuhi, iwan kamatan. Ayan mga tuan. Dahil nga sabab yan, aun kabtangan sin Sayyiduna Ali, pangtungod sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suntuan sin bata bago hadunya. Suntuan sin bata bago hadunya yadto sulga. Inali. Maita. Way siya nakainom alak. Way siya nakaparugal maas. Aula ama iwan ina. Way siya nakapanglimot. Way siya nakapangigil. Di siya mag-aatod. Ama siya. Di da siya magdurungog. Ama siya. Tayan mga tuhan. Insya Sayyiduna Ali. Na uno yung kabtangan niya. Iyakum. Paghali kamo to. Kasi nagkabtangan yan. Sahabat, pasahabat niya. Sahabat magkahi. Yung kabtangan nila, ubos na, kita niyo na. Iyakum paghali kamo to. Apabila kau iyan paghali, aun kamumulahan. Naintaw biyaon, bang iyan unaong kamumulahan, mag-suicide. Ayan, tuhan mag-suicide. Unin man na si mag-suicide, di makadapamando sin tuhan. Ayan, tuhan. Na, unin papabugaan ka to, unin papahalian ka to, patangkisun kita niyo, watahkimil hawa. In hukuman deng hatuhan, di na makadin tao sin hukuman deng hatuhan, hukuman sin napso niya, kabayaan sin napso niya, iwan sin syahwat niya. Abidul hawa, bukod na siya ipon sin Tuhan, ipon na siya sin napso niya, iwan ipon na siya sin syahwat niya. Mingkan, way pa-TV nila, way pa-signal nila, way pa-laptop nila, way ron kaginisan. Na, ingkita niyo biha. Iya kung paghali kamo to. Double paghali. Ay kamumiging kamu ipon sin Tuhan. Ipon sin Tuhan yung pangatod niyo. Ipon sin Tuhan yung pangdungog niyo. Ipon sin Tuhan yung suara niyo. Hajumlahan ing kabuhi niyo ang kamatay niyo.
ipon kamu sinallahu subhanahu wa ta'ala, bukon kau ipon sin napsu mo, ipon sin sahwat mo, pakayon sin syaitan. May ta niya pakayon. Makaka siya paida, di. Na may ta niya pakayon. Ampa niya malawngin tao. Di magad, hapiatarang sinallahu ta'ala, lil haqqi walad. Di sila magad sing kasabunalan, iban kahatulan. Inagarun nila, napsu nila, iban sing syahwat nila. Nah, uno pa imbaita niya. Biasa niyan ayat. Taha ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Firman sinallahu ta'ala. Bukun na mo piatulun maun kay mo Muhammad, ikaw iwan sinummat ming Qur'an yan, ampa kamu kumangi. Ampa kamu malawng bukun. Ya piatulun na mo maun kan yung Qur'an yan, rahmatan. Ampa kamu halawm rahmat. Unin mana sin rahmat? Pagkasi iwan paglasa. Intaw nagkasi iwan naglasa, mataud sin, mataud pagkaon, mataud katumbu-tumbuhan. Intaw ri maglasa, misan mataud sin, miskin. Maita, wala duning kabayaan sinallahu ta'ala kaniya. Unura, kabayaan niya. Nah, piatulun sinallahu ta'ala yung Quran yan, buko ni pagiluhala. Buko ni pagsaga. Rahmatan. Ang pamagulong, ang pamaglasay manusia. Bang nagulong ibang naglansa na yung manusia, litos idubi. Tumanyang sila. Tumanyang sila ruwahulaan. Tumanyang sila dunya. Iwan sumanyang sila adlaw. Wayus idubihi. Iwan sumanyang mga sila miyagad. Iwan sumanyang mga sila nagtulong tabang. Nakatino kunin nagtulong tabang bihaw. Amin nagtulong tabang buko na kabayaan sintuhan, pangita-ngita na kami. Pangdungog-dungog na kami. Yadto mga anak ka po. Kasanyang niya kabuhi. Buko ni isa-isa niya. Napasanyang niya anak ka po niya. Napasanyang niya katiluagan. Iban napasanyang niya dumatong iwan sin. Way parimaratong. May tayad to, aun urulon pamarayaw. Tayan mga tuan. Na, uno pembiyaitan niya. Gaita sinali. Faman ghalaba aqluhu ala hawa wa syahwat, fahuwa khairun minal malaika. Bang niya iya kading kabayaan sintuhan niya. Tungod papikilan niya. Tungod paakal niya. Piyaharap ni nakal niya, piyaharap niya, impikilan niya, pakabayaan sintuhan, di makaatuin napsu niya, iwan sin syahwat niya, pakayun ni iblis, umuntarasin, karayawan hinangon sin jasad niya. Bang mabihad tindagbus, pahuwa khairun minal malaika. Lawiin dayaw niya ring malaikat. Hapag basa sadya sing Quran, hapag ingat sadya sing Quran, al-mahiru bil Quran ma'as saparatil kiramil barara. Intao maingat a Quran, maingat magbasa sing Quran, diurungdungan indaakan, hihinangin liangan, tiatangkisanin liangan, hihinangin dia akan, kiyukuyaran habaita,
tiyatapuk imbaranding hamangi. Unuin sila yan, labi deng hamalaika. Ma'asyaparatil kiramil barara. Ayan mga tuwan. Waman ghalabat hawahu. Na bang daw ko ninakal niya. Iwan simpikilan niya. Napakay sin syaitan nafsu niya. Napakay sin syaitan syahwat niya. Fahuwa syarrun minal bahaim. Mangi na siya ring akatan piya panjari. Ayan tuan. Mangi na siya ring hayop. Ulaika kal an'am balhum awal. Ayan tuan. Dahil nga sabab yan, naasubo siya. Qila man asja'in nas. Laong na mga subok kami kay mo, sabab dahil nga mga pangangasubuan na pasan niya, kaya ba ita sinabi. Yung pangasubo na mo kay mo, hisiwin tao may sub. Ima na si may sub, di makatin ato niya. Di makatin banta niya. Natuan sa upama, ikaw may sugi simbantam. Isiyon kaisugan mo. Kila man asjain na. Hisiyuin manusia may sug. Mukunin baitan niya, hisiyuin usug may sug. Da manusia, dana, bata may sug. Babae may sug. Mas may sug. Na hindi si may sugyan, amo hindi makaato yung syaitan kaniya. Di mapakay in napso niya sin syaitan, di mapakay in sahwat niya sin syaitan, di mapakay sin syaitan in mata niya. Maita, mag-atod na sadya pa mangi, magdungog na sadya pa mangi. Maisog bang bata-bata. Amo yan yung bata-bata may sug. Amo yan yung babae may sug. Napakay niya, ing kabuhi niya, pakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Abidun lillah, ipon siya sintuhan. Bukon siya abidun li sahawat. Bukon siya, ipon sin napsu niya, iwan sin sahwat niya. Ipon siya sintuhan, ta'atan li rabbi. Di siya maig. Magtaat pa Allahu Ta'ala, kauhaan tagupat ka dyan. Kita niyo yan, mga anak po, na paman sinallahu Ta'ala. La tahinu. Ay kamulamahan mag-ibadat. Ay kamulamahan magatuwang iban sa true. Maita, wala tahjanu, iwanay ka mo hanggaon. Maita yadturi ka pa hanggaon, di ka palamahan, ahon tumatabang kayo. Waan tumulaw na, ay ikaw lamahan, ay ikaw mahanggaw, ikaw inang katunsin to. Kamu inang katunsintuhan sa taas-taas. Hinda siyo sila yan. In kuntum mu'minin. Bang kamu matan beriman. Mga anak ka po. In kulang kabus kato tanyubiyaon. Pagtuhan sa bunda. Amin magad. Hakanabihan ni banha karasulan. Wa antumul a'law na kamuin sa taas-taas katinggihan. Isin nagbaita, Tuhan. Isin baitaan, nabi niya, iwan sin umat niya.
Pabilay masayni. Alupon nila yung kabayaan sintuhan. Di nila na alupunin napso nila. In syahwat nila. In kabayaan sinakal nila. Sakawa, piyun nila na. Pataalukon nila na pakabayaan sinallahu ta'ala. Sila in angkatun. Sila in sa taas-taas darajat dunya. Iwan adlaw akhir. Dahil nga sa wabian mga anak po. Sumabot kami kaniwasihat sin Nabi. Ika isa. Nuwasihat kato tanyo sin Nabi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Sa bunal to din Allahu Ta'ala malingkat. Kalasahan niya in malingkat. Bangkaw kiugan malingkatin tao patao. Labi makakuyag malingkatin tao patuhan ni. Bangaon panyap mo ipagpalingkat hantara mo iwan sin tao. Nakaunim panyap ipagpalilingkat hantara sin ipon iwan tagipon. Bangkaw malingkat hantara mo pagkahi. Di dami siyang kaurihilan pahala. Di. Amin malingkat iban sin na kita malingkat, di makarihil pahala. Sakawa, maun kita niyo palingkat dihilan sin Tuhan pahala. Naunin lingkat kabayaan sin Tuhan dihilan niya pahala. Lingkat sinatay. Lingkat sinakal. Lingkat sin hinang simpito ang gauta baran. Magtaat iwan magibadat pallahu subhanahu wa ta'ala. Hindi kita niusin Tuhan. Aturun kita niusin Tuhan. In muna aturun kita unkato taniusin Allahu Ta'ala atay. Ampapahinan. Indagbos sinatay, amon indagbos sininang. Tayan mga Tuhan. Na magkakunahan kita niyo lingkat kabayaan sin Tuhan. Ayaw kita niyo maun palingkat lupas, bukun hat lupas, siksaun pa, bukun hat siksaun, matao didagpakan, walian. Hikarwa wasihat sin Nabi. Inna Allaha tayyibun yuhibbut tayyib. In Allahu Ta'ala marayaw, kalasahan na marayaw. Pini niya na marayaw. Madto kita niyo pamarayaw, pini kato taniyo sintuha. Bang kita niyo kiarayawan sindayaw, pini sing kita niyo, pini nila kato, pini si malasa kato, marayaw. Naghampit kita niyo marayaw, lawi indayaw. Sin pini kato taniyo sin Allahu Ta'ala, nakara kita niyo rayaw, nakawin kita niyo rayaw, nakapatubo kita niyo rayaw. Ini katu wasihat sin junjungan alaihi salatu wassalam. Inna Allaha nadhifun yuhibbun nadhafah. Inna Allahu Ta'ala malanu suci. Kalasahan niya malano iwan suci. Sayang Tuhan. Bang kalasahan mo habaran mo iwan habaran nila inlan mo iwan sin suci. Lawin tayo hantara na iwan sin Tuhan sabab dihilan sin Tuhan pa. Ikaupat wasihat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha karimun yuhibbul karam. In maha suci maha tinggi Allah subhanahu wa ta'ala marayaw kasuddahan mamurah. Bangin pagmura mo hantara mo iwan sim pagkahimu. Indayaw mo kasuddahan hantara mo iwan sim pagkahimu. Nakananam karayaw. Bang mo piyakaw ingkamura.
Indayaw kasuddahan. Hantara mo. Iwan sintuhan mo. Inbungan niya. Hantara mo iwan simpagkahin. Mga anak ka po. Amo yan imbaugbog sinbar iman usog iwan bar iman babae. Magkakunahan na kita niyo mahukot pamaubog. Hamasan na tuwin. May tayad to. Halay kasi hamasan na tuwin. Ayaw na to. Kalupahan. Pila tahon sa jalimabay. Way imiban. Haama. Bang dahon pa hospital. Malamin kaulong na sinuno. Dua magtiyaon. Di misan bisitaon pa hospital. Di misan kimita magligo. Malamin kaulong na simbayrus corona. Pamukaw yan to. Bunal na kaiwan uno. Piyukaw intao. Pangannal ka umarayaw. Hinkakunahan tuod. Makada kabayaan sinallahu ta'ala. Pag-akad-akad ka mo hakabuhi. Pag-akad-akad ka mo hakamatay. Misan mag-una huli na. Habang mayan, natitibuok hakabayaan sinallahu ta'ala. Parman si mahasut si mahatinggi. Wala tamutunna illa wa antum muslim. Hauno-hauno na kamurag pakan sing kamatay. Uno-uno na yung kahalan sing kamatay. Bang man di magpakkan yung kamatay, doon kamu hakabayaan sintuha. In akal niyo, in atay niyo, in suara niyo, hakabayaan sintuha. Wala na butas, di nga kabayaan sintuha. Kahinapusan, wasiyat sin Nabi. Wala tashabbahu bil yahuda wan nasara. Ay sadya kamu simingud ha Yahudi wan Nasara. Nga ka po. In naglumi singgumi. In naglarak sin sara sintuhan nababaw singgumi. Yahudi wan Nasara. Naghinang sila sara kabayaan nila. Ginisan ningyan nila. Ayaw sadya kamu simingud kanila. Haununo pakaradyaan nila, hapangaddatan nila, hapamarintan nila, hapag labi aulan na, hapag-agama, ay sadya ka mo simingod kanila. Kaunin singuran niyo, ittabi'ul mursalin, agaran niyo sadya, impang Hindu, biyeta sing kanabihan, piyahatud sinallahu subhanahu wa ta'ala, aula-aula na, haparman sinallahu ta'ala, haja bayanun linnas, wahudan wa mau'izatun lil muttaqin. Na murah-murahan, tub-tub na rinto, mayabot na isabing waktu na to, magtaayon kita ni kabayaan sintuhan. Bang nato kakausan, magtaayon kita ni kabayaan na to, di na kita ni makarhil karayawan pakaniya. Labi indayaw, magtaayon kita ni, mabutok kita ni hakabayaan sinallahu ta'ala, in ama, malasa siya anak, in anak malasa siya maas, in usog malasa babae, in babae malasa usog, in katantan yadto bang miya kada kabayaan sinallahu ta'ala, magsamimi sila, magtaayon sila, dahil nga karuhi, dahon pakamatay, impagkasi, impaglasa, impaglindurandam, hakabayaan sin mahasut si mahatinggi, Allahu subhanahu wa ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد وأن يجعلنا هداة مهتدين وأن يجعلنا من الفائزين وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.